Gospodine Praljak, izvolite. Gospodine Kljujiću, na stranu što vi pritom osjećate, da li predsjedništvo Bosne i Hercegovine legalno izabrano funkcionira po pravilima i načelima? Da ili ne? Do ovog trenutka funkcionira, ali kad mene izbace neće funkcionirati nikako. Hvala. Da li se u svakoj zemlji, demokratskoj, ustavno određenoj, može smatrati ovakav jedan gest gdje predsjednik predsjedništva krši pravilo smjene i daje ovlasti kao da je to njegovo vlasništvo država drugom čovjeku, preskačući vas, da li se takav akt smatra državnim udarom u svakoj demokratskoj državi? Ma ne smatra se udarom, ali se smatra nekorektnom akcijom, razumijete? Da li se u demokratskim državama takav akt smatra državnim udarom bez toga što vi o tome mislite šta je dobro, šta nije? Ne, državni udar kad vojska ili neka skupina smijeni legalno izabrane. Da li je to... Molimo govornike da ne govore istodobno, molim vas. Državni udar može biti vojskom, ali može biti i ustavnim kršenjem, bitnim kršenjem Ustava. Da li je ovdje bitno prekršen Ustav države Bosne i Hercegovine? Jeste prekršena i Ustav i praksa. Hvala.